actions. Zikomo. Zikomo Chair, madzulo abwino. Dzina langa ndine Beatrice Mwale ndipo ndine phungu woyimira anthu aku Kasungu North. Zikomo. Chair, ine ndi George Jefferson Kazipatike, phungu woyimira kudowa Kasangadzi constituency. Zikomo kwambiri. Chair, ine dzina langa ndine Mphatso Jones Boti, ndine phungu wa nyumba ya malamulo ku Lilongwe Mude constituency. Ndimafunanso ndipange degree ya chair kuti angwirinjiwa ndikudziwa ngati businessman amene amaperekera katundu osiyanasiyana. Nthawi imene ine ndimagwira ntchito ku ame ku makamaka ndili ku Kobe Barracks ngakhalenso Kamuzu Barracks ndiye ndikudziwa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Chair, ine ndi Felix Njawala, phungu wa nyumba ya malamulo oyimirira anthu aku Mwanza Central. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Chair, ine dzina langa ndi Joshua Malango, phungu wa nyumba ya malamulo kudedza Kasina constituency. Zikomo kwambiri Chair, dzina langa ndi Dairis Moses Mbengo, MP for Ncheudzo Zimvaye constituency. Thank you. Chair, ine ndine Saveo Kafafa, phungu oyimira kudedza Mayani constituency. Zikomo kwambiri. Chair, ine ndi Gilbert Kunyongwa, phungu wa nyumba ya malamulo kuyimira kumpoto kwa Mulanje. Zikomo. Chair, dzina langa ndine Dumisani Lindani, kuyimira anthu aku Zomba Thondwe, komanso member wa ad hoc committee. Zikomo. Masana abwino Chair, ine dzina langa ndi James Mpunga, ndikuyimira anthu aku Zomba City South constituency, komanso ndine vice chair wa committee imeneyi. Ndinenenso kuti angwirinji ndaphunzira nawo skulu takula limodzi ku Zomba. Zikomo kwambiri. Chair, ine ndi Ephraim Maipopo, Parliament Secretariat. Zikomo. Chair, committee yonse, dzina langa ndine Suzy Okunga, Principal Public Relations Officer, Parliament Secretariat. Zikomo. Zikomo Chair, dzina langa ndi Annie Kanyangalazi, Parliament Secretariat. Zikomo kwambiri Chair, dzina langa ndi Louis Maki, Secretariat. Zikomo Chair, ine ndi Sipiwe Komwa, Parliament Secretariat. Ine ndine Walter Nyamelando Manda, amene ndili chairman wa ad hoc committee, komanso phungu wa Sanje Southwest. Pobwera kuno munalandira masamani oti mudzafotokoze mudzaperekera umboni za zimene munaona zimene munamva okapene zimene mukuzidziwa kuti ulendo umene unaenda bwanji, ulendo umene wanaudziwa bwanji, komanso pakucheza kwanu chinthu ngati munacheza nawo pa nthawi imeneyi munauzidwa kuti chani, umboni umene utithandizira kuti ifeyo tithe kufufuza bwinobwino kuti tidziwe chinachitika ndi chani. Ndiye musanafotokoze mbali yanu tifuna kuti inuyo mulumbire kuti zimene munene zikhala zoona ndipo simuchoserapo kapena kuongezerapo zina zili zonse. Ndiye tiyapemphe a Parliament a Secretariat kuti akulumbiriseni. I, I, your name, Mavuto Ngwirinji, do solemnly swear do solemnly swear by the Almighty God by the Almighty God that the evidence I shall give that the evidence I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God.
chimene nafotokozera muja chilichonse chimene munene chi live pa TV Parliament komanso atolankhani osiyanasiyana pa radio pa Facebook pa YouTube mungokhala omasuka mufotokoze matsatanetsatane sunduziwa ngati munabwera munalemba chilichonse koma ngati mukuzikumbukira mukhoza kulankhula bwinobwino ndiye tupaseni mpata kuti mulankhule samukambire. Zikomo kwambiri chair ndi committee yonse linali pa 8 June linali loweruka. Thank you. Linali loweruka kutacha loweruka timakonda kupita mphiri mwa dzomba kukathamanga mmene ma exercise ndiye tazungulira tabwera napeza akazanga nawonso anali atandiuza kuna kuti lero ndipita kukapanga nawo exercise ku phiri koma kunali kuti kumene tapita ndiwo ndife kunali kusiyana then tabwera nabwera ma 29 napeza kuti iwo aja sanabwere nthawi imeneyo inali yoti diesel anayamba kumavutavuta ndi petrol ndine nasamba tetero natuluka pobwera iwo aja nafusa kudapita kuti atuluka nde anandiimbira fona muli kuti ndinauza ndili mtown zandu kubwera mtown momwemo bwanje mwayenda pasi nauza ya basi mangufuna kuongola miyendo ndi anabwera mtown amazagula ma vegetables ndi zina zotero atabwera ananduza kuti tiye ndikutengeni nananitenga tinatengana basi mapita ku nyumba tafika ku nyumba nthawi imene amapita iwowo kwakathamanga foni yawo inali ku silent nditi anaphika zakudya atamaliza kuphika zakudya tinadya bwinobwino tinakhala kumacheza kenako chamma 4 ngati sali ma 25 anakuti foni yanga chibwerere ino kumene ndinapita kuthamanga kuja sikuita naye ndi mwana wanga nautano ndaiona ili kuchipinda atakatenga mwana uja anapeza kuti panali missed call yes the late Sambalupa anaimba mwina kafolo nde iwa janada amandiimbira bwana ndada aimbireni ataimbira nafuso anauza da muli kuti musakuyankha fona ndiri kunyumba nango ndiri kunyumba ndakutani makuimbirani kuti mawa tipitete tikatenge maliro alafu ndakuti tikatenga maliro kuti ndakuti aku Blantyre ndakuti wachabwino munduza ndakuti afoni ija mandiimbira kuti tikatenge maliro alafu kuti maliro alafu ali ku Blantyre then ine nauza ali ku Blantyre apita ku Blantyre sana ndamwalira kulilongwe ndi ali ku Blantyre chifukwa choti atana satira a church anaitanisa mama ukutacha anapeza miss call soina ya Sambalupa omwewo akauza tinyamuke masana tikosati mama ono masana kuti itakwana anaphika nsima tinadya bwinobwino chilichonse lunch yathu kenaka nanduza tiyeni munditenge mukandisiye ku Airwin ndinatenga mugalimoto nali anthu atatu ine ni mwana wanga ndiwo titafika ku Airwin tinalowa ndakuti madam munthu amene walowa apapa masantri amene anali panja apo munthu amene walowa apapa ndi aidini ndakuti basi ine ndikachita paki ukoko ndine ndimayendesa ndineyo then tinaenda ndikuchita paki kenaka aidini anache mwali mwabwera ndabwera basi namba kumapasana mamoni pamene kuti pasapasa mamoni kenaka naona Sambalupa akubwera Sambalupa atabwera kuti ndachedwa ine ati tizipitane amene muli bwanja ndibwinaka tinapasana mamoni kenaka nanyamuka anthu aja kukakwera mu ndege jedalira ine napanga reverse kubwerera na mwana wanga kumapita ndeti kutuluka tinaiona ndege kupita changu cha mbali ina yake huko tinaenda sinakhotera ku nyumba chifukwa makhala coordinates
nakafika mtown nangofika mtown iwo anayimba foni kuti aya ndafika tili kuno ku Blantyre ndati amwenda bwanja ataenda bwino inu muli kuti ndilo lati ni mtown mukuti ana ndifuna ndigule maluji ni mafruits ndewa anati ano musagule mafruits ifa dzulo lija ndagula mafruits ambiri basi ife tinatembenuka ni mwana uja kumapita ku nyumba iwo anayimbaso kawiri basi panopo tikungoyembekeza kuti maliro achokere uko titenge tizipita basi kenaka mwana ali bwanji zina zinazi za family yathu kenaka anayimba foni kuti ndikunyamuka ndikupita ku Mzuzu nauza kuti muyende bwino ananyamuka kupita ku Mzuzu atafika ku Mzuzu anayimba foni kuti ndafika tili kuno ku Mzuzu tayende bwino koma ndikuimbira ni beni chifukwa chonena kuti maliro sitinasise mu ndege munomo nozacha bwino atamsisa maliro aja anayimbaso basi tamaliza kusisa maliro apa tikuyembekeza galimoto kuti titenge tipite ku hotel muyende bwino atafika pamene uja zina zili mayankho za family mamawa anayimba foni simunapita kuthamanga ndati ayi sinapita kuthamanga ndilipo bwanji ndati basi ndifuna ndikamsiye mwana ku skulu ifeyo panopo atiuza kuti tipite ku Lilongwe wakuza mukati ani ku Lilongwe ndanani kuti atupita kukatenga VP fa kufuna zangu chita nawo attend maliro akazangomaliza tizanyamuka kumabwera ndi inu chimene mupange ndikuti muzanditenge ku airport 2:30 3:30 wocha bwino ndananyamuka ku Mzuzu anabwera kuno ku Lilongwe atafika kuno ku Lilongwe anayimba sofoni ndaenda bwino kwambiri nde panopo tafika kuno ku Lilongwe wocha bwino pajelero ndi birthday ya nauzaye acha bwino ndingotumiza makobiri muyang'ane diesel oti mazuwa ano titengane tipite ku Mangochi ndene nafu soda ngati mukuti tipite ku Mangochi kuti mandi ntchito mutani kuti amene ndauluka leromo ndoti ndikhoza kukhala ndi 3 days ina yake yopuma kenaka nakhala anandiyimbira sofoni anazoti ndrama mwanandira nazote ndrama ndalandira ziko mwambire ndi akuti basi apapa tizinyamuka ene time tifuwa tikuona kuti magalimoto a VP akubwera acha bwino muyende bwino kenaka basi anayimba sofoni kuti ndanyamuka panopo ndikupita no ku Mzuzu kuchokera kwa pamenepo ndi pamene ndinangomva patatha mwina 1 hour ndi pamene pamazamveka aya ndege sikuoneka aya ndege ya VP sinafika aya ndi pana khazo kamba zambirimbiri kuchokera mu social media mwina moto ndi inakwana nthawi ya past 12 makatenga mwana kupita naye kuti ndikamsiye ku nyumba tamutenga mwana uja nafika ku nyumba naona kuti anthu osali kuno kuti ndiauze kuti kwachitika chakuti kapena kuti tingokhala komabe anthu aja I think anali ataziona pa social media kenaka chamma past 3 kunabwera amwachandi tabwera kuno timafuna tikuuzeni ndege imene amayendesa madamu sikuoneka yayi ndeti tapangira kuna kuti musamangomva pa social media ndi anthu aja anoza koma kuti bambo kulibe ali kushwaya tipita komweko ndi anandipeza anandiuza amwene timakufuna inuyo ndi nauza acha bwino ndineyo atimati tikuuzeni kuti ndege imene amauluka pa madamu sikuoneka ndi nafusa mwachandi kuti kodi ndege yanu ikamachoka ku airway kupita kuna kulikoseka ku Blantyre mmayiona akuti timayiona ndipo timaziwa kuti ndege panopo ili pakuti chabwino nanga ndege yanu ikachoka kunoko ku Malawi ikamapita kunja ngati ku DRC kuja kaipita ku South Africa mmayiona akuti timayionaso ndipo timaziwa kuti panopo ili pakuti ndinanga ndege ikukuvutani bwanji kuti muione apa pa Mzuzu pomwe papa ndiyo anana kuti ano chifukwa chonena kuti funso limwe mwafunsa ndrona koma amene angayankhe ndi mabwana anga ndocha bwino ziko ng'ombera basi tapita zina zizo zonse tizikuuzani mmene zizikhalira kuchokera pamenepo basi omwe panalibe ripoti lina lilonse ndimangomvera kuti oyayi ndege ija lero akuti akuisaka ayi ndege ija panopo zikutere ayi ndege ija basi anthu apezeka atamwalira pana kuzafika pa nthawi imene timazamva nozuna kuti iyayi malirono abwera lero iyayi maliro abwera ma koma sitimamva communication yenene from the government inali communication yakuti timangomvera
pama social media anthu akaimva anthu amene anali pa mtendereko akaimva mati mwina atu akuti maliro ajabwera lero pena ati mamvera ngati anthu aku church amwina maliro atu akuti abwera lero basi akayembekeza iyayi akuti mawa akuti iyayi basi kuzafikizana pamene maliro abwera anadzera kuzomba anagona kuzomba ndikunyamuka nokayika kuthyola ndikafika pamenepo ndikuti ndamaliza zikomo kwambiri chair tupempheni kuti tipange observe 1 minute silence kuti tonse tiyimirire. Lawrence Selemani use muntende. Tithokoze kuti mayikira umboni wanu ndipo mafotokoza zimene inu mutakukumbukira panyengo imene inali yowawa kwambiri. Tikupemphani kuti mungotimvetsetsa kuti kukhala mafunso ena ndi ena koma mafunso ndi cholinga kuti atithandizire kafukufuku wathu wa ndege. My members floor yatseguka kuti tipange nawo engage amavuto ngwirinji. Tiyambe ndi Dedza Kasina, kenako Dowa Kasangazi, kenako Kasungu North. Zikomo kwambiri chair mwina kudzera kwa chair ndiyambe ndi kupepesa kwa inu bambo Ngwirinji chifukwa chotaya okundika wanu akazi anu chifukwa munjira imeneyi. Ivani kupepesa kuchokera kwa anthu ochokera kudedza Kasina. Komabe imene akambira cheyamo pali mwina mafunso awiri atatu amene ndimafuna mwina mutithandizeko kupeza maansala kuti athandizireso pamene tikupanga kafukufuku ameneyi. Choyamba ndimafuna nditamvetsetsa ulendo wa pa 9 umene amapita ku Mzuzu. Atafika ku Mzuzu umene mumayankhulana ananenapo bwanji kuti ndege yawo popita anaenda bwanji kapena nkhani ya za nyengo zinali bwanji tsiku limene la pa 9. Zikomo kwambiri committee ndi chair. Atafika ku Mzuzu sananenepo zoti ndege ili ndi vuto kapena china chilichonse. Chimene ananena iwo ndi choti ayenda bwino. Achoka ku Blantyre kufika ku Mzuzu. Zikomo kwambiri. Ulendo wawo obwera ku Lilongwe ngati ndinamva bwino mwina mundikoza anakuza ni mmawa wa pa 10 June kuti akupita ku Lilongwe kukatenga a vice president. Madzulo mene mayankhulana nawo pa 9 sanakuzeni ndichonche. Iwo anandimbira mama wako ndiuza kuti panopo tikupita kukanya pa 10 tikukatenga vice president. Koma tsiku limene pa 9 palibe chimene ananena iwo kuti akupita kwina kulikonse. Kapena ndifunse kuti pamene anakuimbirani kuti tatsika tudikira zatitenga tupita kokagona. Nthawi imene mudayankhula naso kapena kuyankhula ndi munayankhula mama wako. Tinalankhulana atachoka ku Blantyre kuti tikunyamuka tikupita ku Mzuzu. Atafika ku Mzuzu anandiimbiraso kuti andafika koma ndikuimbirani bwino chifukwa choti panopo tangotera kumene. Thank you. Panopo tangotera kumene ndi akasisa malirowa ndi pamene ndikuimbireni bwino. Chabwino. Zachitika abwera amwajande akufotokozerani tsiku limeneli kuti chamma 3 o'clock kuti ndege imene amaulutsa nawo akazi anu yasowa
sipanabwereso mwati mungopanga confirm ngandapa bwino kuti simunalandireso uthenga ulisochokaso kuntchito after tsiku imeneyo. Zona panalibe uthenga wina uliwonse. Ena amene abwera komanso ripoti lakale lija limakamba kuti padabwera process imene achibale amakaona nkhope kapena kapanga identify the bodies achibale awo. Sindikuzonga zimene zino munauzidwapo kapena mukudziwa amene anakapanga identify thupi la malemu akazanu kuti ndili. Ineyo ndimakhala kuzomba maliro anachokera ku Mzuzu akuti anachokera ku Mzuzu ndikubwera kuno ku Lilongwe. Ndanachoka kuno anali ku Lilongwe kuno anayikaka ku mochale yanji ndife timangomva zambiri zotiri kuzomba. Tsonyeza kuti palibe wakubanja aliyese amene anatenga na process ya kuno ku peza mwatupiwa fuso lubwera ifayo paliso nkhani yokozena ndi imene amapanga identify thupi panali nkhani ya kuyeza matupi amenewa autopsy ngati mudava kubanja mudauzidwapo of course akunena kuti akubanja ena analipo ena na imene ndako ntchito kwawo ino munadza imira nawo alipo akuzidziwa kubanja kwanuko kapena anapanga ndako ntchito ngati anapanga ndako ntchito inuyo ngati akubanja report limene anakuuzanipo zokhuza ndi autopsy report iliyonse. Committee pamene ankakhoza zimene zozo ife sitimaziwa chinachi chonse ndipo sitinauzidwe koma kunali achibale amene anabwera kunoko amakhala konkuno ena amakhala ku Mombasa anabwera kuzakhala nawo ku mochale kumene anamva kuti mbale wawo ali kumene koko then amangomva kuti nkati mumugwira tikukonza matupi sanauzidwe kuti mwina kuli zoti postmortem kunalibe zimene zozo. Postmortem amenewa mene ena makafusidwa mwina kwenkwalo yamba ija munamba mwavapo kapena kuuzidwapo. Inkwelo yoyamba tinangomva kuzona kuti anthu aja anachitidwa postmortem. Titafusa kuti report likuti anana kuti mpite ku OPC mukafufuze china chilichonse. Ndi munakafufuza kapena mufuna committee kuthandizeni kapena mufuna postmortem ya nyawani. Ndioneka kuti tithandize. Yakaleyo kapena mufuna kusema nyawani. Ili current. No, amafuna kuti yakale report la current ya imene ilipo autopsy report yo kapena mfuna postmortem ina. Tufuna postmortem yakale imene inapangidwa chifukwa tinangomva kuti ati kunapangidwa postmortem. Komanso timamvera zimene zokuchokera pa social media. Not communicated kuti akunena kuti kwakuti kwachitika ayi. Pomaliza ena amene anali ndiye mabanja ena anatumizidwa anayimbidwa mafoni kukatenga katundu wawo amene achibale mwina anatenga anapezeka pa ngozi imeneyi. Iniyo ngati akubanja zinthu za malemu akazanu alipo anakuimbirani ku foni kuti mwina panapezeka izi zatengeni and kunali kuti kuntchito kwawo ku Malawi Defense Force kapena kunali ku police. Kunabwera foni yochokera ku area 30 anandiimbira ine kuti mukhoza kubwera kuti muzachita identify zinthu za akazanu. So ine malinga kuti ndinalothodwa ndinawo zoti I can't make it. Then tinatumiza munthu wachibale mphawo kupita ku police ku area 30. Anamuza kuna kuti ayi lero ayi anazungulira komwena kangapo ayi lero ayi kupitaso ayi anasiya. Kena kana pamene no amazaimba kuti lero akhoza kubwera. Ndanaka mpasa kumene kuja zovala zimene mjumbo zimene mchikwama chawo chimene ananyamula mama usiku limene ankachoka kuzomba sichinapezeka ayi komanso foni itakhanga kuti yaphwanyidwa foni yonse. Chabwino cheya mwina kuchokera kudedza kasina ndime pamenepo. Zikomo kwambiri cheya potipatsa ife anthu akudowa kasangadzi mwayi oti tifunseko mafunso. Poyamba ndiwa join anzanga kukupepesani inu bambo Mavuto Ngwilinji chifukwa cha ngozi imene inagwa mu nyumba mwanu. Imfa ya ngozi imakhala yowawa kwambiri. Tikupepesani pa imfa imene inagwa mu nyumba mwanu mu njira ya ngozi. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilakuti mmene akazanu anachoka ku Mzuzu kubwera ku Kamuzu International Airport mutayimbirana nawo anafotokozapo chiyani zokhuzana ndi nyengo imene nali munjiramo choka ku Mzuzu kubwera ku
Kamuzu International Airport. Ndipo ndimafunanso ndidziwe ngati anafotokozapo mavuto ena aliwonse okhudzana ndi kayendedwe ka ndege. Ziko mwambi chair. Pamene panali pa 10 June. Atachoka ku Mzuzu kufika kuno ku Lilongwe. Pamene sinduza kuti kanatera kulia ukwawo kukanatera kuja noko. Koma chimene choyambirira atatera ananena kuti mwaswera bwanji. Nayankha ndaswera bwino kayino. Mwana munakamusiya ku school. Nina kuti nakamusiya ku school ife tayenda bwino tafika tili kunoko ku Lilongwe. Jimena nanena sana khuzepo china chilichonse cha ndege kapena kuti ayi china chilichonse sana khuze. Ziko mwambi che. Funso lachiwiri pa ngozi imene inachitikira mwina nkutheka kuti mmakhalapo ndi mafunso aliwonse okhudzana ndi imene ngozi inachitikira kuti mwina mungayifotokozere komiti ino kuti mwina ingathandizike kuti ifufuze mmene inu mmakhalamo ndi mafunso. Ziko mwambi che. Mafunso sangalephere. Munthu amene naluza ndanena kale kuyuza komiti kuti anali akazanga. So akazanga pamene maichokedwa amene anachoka kuchoka kunoko kupita ku Mzuzu sipangalephere mafunso. Mafunso akati monga ngati ine mazifunso kuti chinachitika ndi chani. Kuti pana akazanga kapeza kuti anyamuka kuti ndapita koma tikumane 3:30 ku Zomba Airbase. Ndi ngati kunali chinthu chinaye choti chimavuta sakananduza mafunso sangalephere. Monga inu ndakuza ndakale kuti anali akazanga. Yes. Mziko mwambi che. Mafunso anga ndi amenewo. Chair unzonzi vai kenako Detsa Mayani. Ziko mwambiri chair potipatsanso mwa anthu akunchewu dzozimvayi kuti tiyafunse mafunso bambo mavuto ngwirinji. Poyamba tikupepeseni bambo chifukwa chotaya okondedwa wanu. Mumve kupepesa kuchokera kwa anthu akunchewu dzozimvayi. Funso langa loyamba ndilakuti kodi maliro amenewa anakayikidwa kuti atachoka kuno ku Lilongwe manena kuti simuzidziwa kuti kumotchale zidayenda bwanji kada kasungidwa motchale yakuti koma ndikhulupirira pomaliza mudali ndi mwayi odziwa kumene malemu adakayikidwa ngati bambo akunyumba kwawo atachoka kuno maliro anakayikidwa kuti. Ziko mwambi chair ndanena kuti tinachita kupempha chifukwa ananena kuti maliro akachoka kunoko angoenda straight akafikire kumanda ndeti napempha kuti aya zingatheke munthu amakhala kuzomba amapemphera kuzomba muduse nawo kuzomba kuno ndi anadusa nawo kuzomba amafika usiku ma 9 to 10 atafika kuzomba anagona pakapa kipatu mama wati nalawira kupita nawo kucholo koma kuno bwera communication yochokera kukuboma kuti maliro akayikidwe sana kwane 10 o'clock. Ziko mwambiche. Chabwino tili pomwepo munakamba kuti eniyo ngati mambo akunyumba menezi china chilichonse chimachitika kumotchale inuyo kuna alibe komanso achibale ena amakhala kunoko ku Lumbatsi ndipo padali mwayonena kuti adali nawo kumotchale komano sanauzidwe china chilichonse. Panalibenso mwayonena kuti achibale akachita identify thupi la malemo ndichonje. Atakhala I think anapita ku mochale ka follow mwina kupita masiku anapita kumandenga masiku a follow ngati asali masiku atatu anthu achibale aja kupita koma samaloledwa kulowa nkati kuti akaone maliro ndesiku lina akuti anangu auza kuti maliro ano ndi awa tikungotenga anthu atatu oti akachita identify maliro ndi anapita nkati muja kukaona ndi pamene no amatsekera kuti mama wa 7 o'clock munyamula maliro ano muzipita nawo koma mukaike the same day. Chabwino tili pomwepo achibale amene anakaona anakachita identify thupi alipo alipo amakhala kulumbazo. Chabwino muda akwanitsa kuyankhulana nawo kuti kuwafunsa kuti thupi la malemu ali nkaoneka bwanji komanso at the same time timamva ena amene anakhala mpando amene munakhala kunena kuti
amayiranisidwa zovala zoti malemu akavale. Sitikudziwa inoyo ngati bambo akunyumba kapena achibale amene anali pamenepo adawuzidwa za uthenga umenewo. Ziko mwambi chair kunabwera munthu kuti titumize zovala zawo za chisilikali kuchokera ku Zomba ni ma bedsheet abwere kunoko ku Lilongwe. Nde tinatumiza zinthu zinabwera kunoko ku Lilongwe. Zovala ndi ma bedsheet. Ziko mwambi chair. Leza Mayani. Ziko mwambiri chair. Bambo Ngwilinji pepani chifukwa choluza okondedwa wanu mwanjira imeneyi. Anthu akudetsa Mayani akupepesani kwambiri. Ineyo mangofuna ndidziwepo kuti kodi monga mwamboni zina zimene zinabwera tinauzidwapo kuti panali mwayi okatenga zina ndi zina zimene anatola pa ngozi. Munkufotokoza kwanu mwanena kuti chikwama sichinapezeke, foni inapezeka yoonongeka. Nimangofuna ndidziwe ngati alipo katundu ina aliyense amene inuyo munapatsidwapo kapena amene anatoledwapo pambali pa zimene mwanena kuti chikwama sichinapezeke. Pali chilichonse chimene mukusungapo Zikomo. Pa nthawi imeneyo ine ninauza kuti apite akatenge amene wakulumba zindi azilamwanga. Chifukwa chonena kuti ine ndanena kale kuuza komiti kuti ndinali othodwa sikanatheka kumalira maliro ndikumachita follow up kuti foni yakazanga kapena zovala zakazanga nyango ngati imeneyo mwina komiti ena nosina kufikireni pano. Ndi zinthu zoti umadabwa olo nyumba mwako kukhala kulowa kudabwa kuti ndizoona ndi zinthu zimene zachitikadi nanga chachitika chifukwa chani. So nyango imeneyo olo munthu wina aliyense amene wabwera kuno kuti mumfunse kuti kodi unkaona chani kapena umagani akuzani kuti ndi nyengo yovuta kuti sungathe kukumbukira kuti chabwino ndipange ichi kapena ndi nyengo yovuta general. Ziko mwambe iche pepani kwambiri pepani. Ndiye kuti mwanjira ina mukutanthauza kuti mwina zina ndi zina anakuthandizani ndi azilamu anu. Yeah, nauza azilamwanga kuti mukuthauzira hando ineyo siningakwanisa. Ziko mwambe iche. Ziko mwambiri. Funso langa lomaliza chair ndi mangofuna nditadziwa munadzanena pamene ankanyamuka kubwerera ku Mzuzu atatengana ndi vice president kuti ndi foni yomaliza imene anakuimbirani. Ndimangofuna nditadziwa kuti amakuimbirani nthawi yeneni imene nthawi yake imaonesa kuti nali ndege kunyamuka kapena itanyamuka kapena ili pafupi kunyamuka. Munkuganiza kwanu ndikuziwa kuti mwina mmene ndegeyo nthawi imene inayikidwa umanima nimangoganiza kuti nthawi zina mwina pokhala pilot atha kuimbirani mwina atayiriza kale ndege ija. Nimangofuna nitadziwa ngati munatolapo china chilichonse kapena inali foni mmene nthawi zonse mumalandirira. Zikomo. Ziko mwambe iche nthawi imene amandiimbira kuti afike nalo imene amachokera ku Mzuzu kubwera kunoko atatera kuti ndafika ndili ku Lilongwe ndetaenda bwino. Panopo tizidikira vice president kunyamuka kuti akabwera tinyamuke tizibwerera tizipita ku Mzuzu. Ziko mwambe iche. Mwalanje North. Ziko mwambe iche. Neso ndi joine zinzanga kupereka chipepeso kwa inu bambo Ngwilinji pa zovuta zimene zinaonekera banja lanu komanso mtundu wonse wa Malawi. Tili mafunso awiri ngati atatu. Funso loyamba ndiloti kodi masiku ena malema akazanu akakuti mina ali pa ulendo zimatha kutheka kuti kupanga na communicate ali mlengalenga ali airborne mwina through text
kuti mwina any kind of communication kuti airborne zinachitika kuti amatha kupanga nthawi zinopanga communicate ali mmwamba mlengalenga pamene pali mwina kuti kugwirana lamya. Ziko ngwambe chair palibe amati akamauluka ngati talankhulana ali pa ground ndikuti akandiyimbiraso ku destination umene afika iwo. Ziko ngwambe chair. Zikomo. Mwatiuzanso kuti kupatula mmene anabwera bwana Mwachande panalibe communication iliyonse imene mnauzidwa apart from kumapanga follow pa social media kumaona kuti zikuchitika makuti mpaka ndithu zoti amwalira zoti mpaka maliro kumafika kuzomba munazira makamaka pa social media kapena ma sources ena inform kuchalichi kapena mazinza ena kuti achibale ku ntchito kwa madam ku MDF ndiliti anabwera kuza kuuzani officially za mmene zinthu zinakhalira ngati kukuzondani. Ziko ngwambiri chair ndanena kuti chiyambire uthenga umene unachokera ku MDF unabwera ndi Mwachande kutilongosera kuti ndikuopa kuti taopa ife kuti muziona pa social media koma ndichoona chenichenicho kuti ndege sikuoneka imene amayendesa madamu kuchokera pomwepo palibenso communication ina iliyonse imene inabwera kuzafika date la lero. Ziko ngwambiri chair. Zikomo ndiye palizi ganizo zingapo zikulu zimene zimachitika pa nthawi imeneyi ma decisions pali pakambidwa nkhani ya autopsy pali nkhani yoti kamaliro anyamuke achoke uku adusire uku amapanga ndi ndani ziganizo zikulu ngati zimenezozo pamene inu ngati amunawo simumafunsidwa chilichonse. Ziko ngwambe chair kuyambirira chita na communicate ne mulamwanga ne mulamwanga timampempha kuti apempheni kuti mwina mwake ngati kungakhale kuti apereka diesel kapena petrol ochokera ku Lilongwe kupita ku Thyolo kwina kuti onjezere ifeyo kuti abwere kunoko azasazikane ndi anthu ampingo ndi anthu ena amene timakhala nawo kena kano ndi pamene no amazadena kuti alola kuna kuti maliro afika kuzomba koma kuchokera kwa kuzombako angoenda straight akafika ku Thyolo so akaikidwe mmama omwe. Ziko ngwambiri chair. Pana fusidwanso makamaka nkhani ya autopsy mwana kuti simunamve kapena kuti mnangomva mwina so kuma social media kuti anthu apangidwa ma autopsy after ngozi tamvisa kuti anthu anazayitanidwa after ABF atapanga report yawo sindikuziwa ngati munapita nawo kukamvera nawo report imeneyo. Ziko ngwambe chair inakuyambirira inaitanidwa ku commission of inquiry yoyamba ndi pamene ankanena kuti anthu aja anapangidwa ma postmortem muli nayo malipoti awo ndi tinaona kuti aitilibe china chilichonse ndipo situkuziwa pamene amanena kuti mupite ku OPC ali ndi ma document amenewo funso limene mwafunsa ino lonena kuti kunabwera kuzatulusa report limene sinabwere nawe naye fana nazoona kuti zinthu zimachitika zinthu zambirimbiri koma ine simachiona chothandiza chache monga ngati kwa ine ndi sinabwere kuzamvera nawo zimene ziko ngwambiche. Zikomo mene ndaonera ndi mene ma communication amayendera kuwame paja kumakhala amati inchatu banja amene ndi inchatu unalipo chabwino ndieno pali nkhani ya compensation kapena ma benefits after zachitika zonsezi munayitanidwa kapena kuti ambe kupanga ma process a ma benefits a malemu madamani.
ziko mwambiri chair choyambirira tinalandira foni yochokera ku Tsholo DC kwa DC kunena kuti kunoko kwabwera payment yanu imene ikukhuza payment yoti mabenefit ya madamu anu amene alandira kwambiri anagawa pomwepo anana kuti atenge kwambiri ni mwana kena kano ine anandigerako ka percent ina yake ndikuzagera makolo awo. Chair, ziko mwambiri. Zomba Thondwe. Zomba mwambiri chair. Naneso mundilola ndiyambe ndikupepesa bambo Ngwirinji aino munadusa nthawi yowawa makamaka sopotengera kuti akazano anali mmodzi mwa mapiloti amene dziko lino limadalira nthawi zambiri zimavuta kuti azimayi akwanitse kufika mpaka na pa pilot pepani kwambiri. Ndimafuna mungotsimikizira chifukwa anzanu pafupifupi onse amene abwera akamakhani ofana nako ndi anu kumbali ya mene anapezera foni ambiri amene kuti mafoni anaswedwa modabwisa ena mpaka na anabweretsa ina yoti tione nde ndimafuna mutipatse chithunzithunzi ngati komiti kuti mwina umbona tuzikhala tizoona kuti ukuyenda motani kuoneka kwa foni imeneyi kunali kotani. Ziko mwambiri chair foni inatsweka pakati kuti yotaya osati sogwirisidwa ntchito ayi ina pakati ndi pakati pa Nokia ndinayo Nokia yanga ngati koma inasweda pakati ndi pakati nde sinalisoti ingagwira ntchito ina iliyonse. Ziko mwambiri komiti. Ziko mwambiri pepani pa chimenecho nde munanenanso kuti atakuyitanani kuti mukaone katundu ameneyu mutatuma nthumwi kuti zikaone ndi kutenga katunduyi mungotsimikizira nyumba ino kuti atapita ku polisiko anabweza atapita ku maulendo angapo kaya munati osachepera atatu ndi choncho apita ku maulendo osachepera atatu anabweza. Ziko mwambiri chair. Ziko mwambiri nde mwina kungotsimikiza kuti mwati bagi sinapezeke mwina kudzera mwa chair anafusa anzanga akudedza ngati sindikulakwitsa dedza kasina ngati sakulakwitsa nkhani ya autopsy pamene tikuyesera kuti mwina tipeze chilungamo cha zomwe zinachitika. Mukhoza kukhala okonzeka atakhala kuti chifukwa tikuyembekezera kuti mwina kubweranso akatswiri okuti tione kuti chinachitika kwenikweni ndi chani mukhoza kuthandizirapo atakhala kuti atipempha kuti tiunikireso. Ndizoyenera kuti ife tizaziwe chilungamo chenicheni kuti chinachitika ndi chani chifukwa tikamakhala timangokaiki kuti kapena ndichakuti kapena ndichakuti kapena ndichakuti si tikuchiziwa chilungamo chenicheni. Ziko mwambiri chair. Chair, that's all from me. Thank you. Timalizise ndi Zomba City South. Oh. No. Lilonge Mudi. Ziko mwambiri chair. Pepani kwambiri bambo Ngwirinji anthu aku Lilongwe Mude akulira nanu limodzi pepani kwambiri pazovuta zinachitika. Mundilole ndingofunsa ko mafunso pang'ono. Mukulankhula kwanu munanena kuti mutapita ku Commission of Inquiry anakuwuzani kuti panachitika autopsy ndipo zinthu zimenezo zili ku OPC. Mudakhalako ndi mpata opita ku OPC ko kuti tipite tikaone atipatse document yawo ya autopsy. Ziko mwambiri chair ine sinakhale ndi chidwi chopita kukasatira zimenezo chifukwa ifayo pana lero mene mukunena ndimamva kupwetekabe ndipo ndimalire volo kubwera kwa kuno kungobwerera kuna kuti ndikanakhala kuna kuti sinabwere mwina ziko likanadabwe kuti chimene asanapitira awa ndi chani. Ziko mwambiri chair.
zikomo koma muli okonzeka kuti autopsy imeneyoyo monga funso linafunsidwa kale kuti ichitikenso kachiwiri mukhonza kuvomera kuti ikachitikenso kachiwiri? Zikomo yes, chifuna chimete kufuna ife inayo monga ngati madam anasiya mwana ameneyoyo panopa kwanisa zaka 7 next month. Mwina siku lina zakhala ndi funso lokuma ndifunsa ine kuti where's my mom, nanga mai anga kuti zinakhala bwanji, chifukwa olo siku lina lake anapita ku education visit ku Airwin anandifunsa ine kuti do you know akuti mai anga amaenda Donia 228. I said, who told you? So I think ndi mmene namulankhulira anaopa kuti angapitirize kulankhula. So siku lina pazafunika umboni weniweni kuti ine nzamuonesa kapena yena azamuonesa kuti zinachitika chonchi zikomo che. Zikomo kwambiri pepani ndikhala ngati ndikupangabe kuti ndimve bwinobwino kunena kuti muli okonzeka kupanga kuti autopsy ina ichitike koma yoyambayo simuli okonzeka kuti muione, ndi choncho? Zikomo che yoyamba ndanena kale kuti sitinaone timangomva kwa anthu kuti izi zinachitika moyo inquiry yoyambirira inati funso lomwe kuti kunachitika chakuti munamva tinawo zonse kuti ayi sitinamve. Zikomo che. Zikomo kwambiri che funso langa linandira nkhani ya foni imene inaswekayo pango pa ndi imeneyi muli ayi. Zikomo kwambiri ndimafunsira ichi chifukwa zikumathandiza kwambiri ngati zinatithandizira ena ake anayibweretsa foniyo ndi tinatha kuiona foniyo ndezi kumathandizira kwambiri ikakhalapo foniyo, komano sitinganene kuti chifukwa chani simudayisunge kapena chani. Izozo ndi nkhani ina monga mwanenanso kunena kuti muli ndi chisoni chachikulu. Ndimafuna ndifunse nkhani ya ku mochare. Mumakumbukira tsiku limene maliro adanyamuka kubwera kuzomba kuti azipitirira kupita kutcholo kukayika? Zikomo che siku limene sinmalikumbukira monga mmene ndanenera kuti zinthu zambiri pamene zimachitika zambiri ndimangoona ngati ndikulota chifukwa sinimaganiza kuti zachitikadi ndi siku sinmalikumbukira. Zikomo che. Chabwino cheya pepani cheya ndimafunsafunso ilili chifukwa chonena kuti mukulankhula kwanu munanena kuti padatenga masiku 3 kapena 4 anthu akuyendera ku mochare kuti akatenge thupi lizipita kukayika kutcholo. Ndiyenonso ndikukumbukira kuti ripoti iyi kunena kuti ripoti ya inquiry akunena kuti IMDF adapita kunena kuti achite nsanga autopsy yawo cholinga chonena kuti mwambo wa maliro ukachitike. Ndimafuna ndione kunena kuti kodi zikukhala bwanji chifukwa pakukhala ngati pali chidandaulo chachikulu kunena kuti padatenga masiku 3 kapena 4 anthu akuyendera ku mochare. Ndi chifukwa chake ndimafuna kunena zimenezo. Koma usolanga lomaliza munanena kuti adakuuzani kunena kuti malirowa akayikidwe isadafike 10 koloko kummawa. Adanena chifukwa chake chonena kuti maliro akayikidwe mofulumira? Zikomo che zinthu zambirizo samanena chifukwa chake koma ife tinangomva kuti amene anali kuno achibale anawuza kuti maliro pamene mukutenga mukakafika nawo ku tcholo ka mamawa by 10 akakhala atayikidwa. Zikomo che. Zikomo kwambiri ndimafuna kungomvetsetsa kuti kutero konso simudafunse kunena kuti iya chifukwa chani ati tikayike isadafike 10 koloko kumawa simudafunseko ufikira lero lino simukudziwanso chilichonse? Zikomo che monga ndanenera kuti masiku amenewo nalino olira nalini kunali kovuta kuti ndizifunsaso kuti akuti ati chifukwa chani akuti chifukwa chani akuti chifukwa chani akuti chifukwa chani. Zinthuzo zinabwera mwangozi mwazizizi zinazo sitikuzikonzekera
monga mmene ndakuwuza kuti pa 10 pamene popo pamene pamachitika ngozi inali birthday yanga ine nabadwa pa 10 so kuna ine ndimaganiza kuna kuti mmene anandiwuza kuti ndikakutengani mukanditenge ku airport 3:30 ndimaganiza kuti sono mmene wondo kuti tikupita sono ku celebration kukachita celebrate the birthday yanga so wambi chair ndi zomwezo zikoma kwambiri. Asanatheke musanapatse Zomba City ndimafuna nditango wafusa kunena kuti kupatula foni china anati munati ndi chani chimene adakatenga alamwano ku area 30 panali zikwamwambe chair anakatenga foni ndi zovala za munali zovala ndi zinthu zina zawo zimene anayenda nazo koma zinapezeka kuti zili mu jumbo. Chabwino chair ndi mundilolabe kuti ndingwafusa sofoso kuti alamwano munali ndi mwayo wafusa kuti zovalazo zimaoneka bwanji. Zikwamwambe chair zimene ndikuyankhaso ndikubwerezaso nonena kuti sindinkanachita follow up malingana ndi ma situations amene tinali nthawi imeneyo. Zikwamwambe chair. Chabwino chair ngati nkotheka mwina tigaireko ma details alamu awo kudzera through secretariat kuti mwina tichite follow tizovalazo zinali mu condition yotani kuti tikhale ndi picture polingalira kuti anzanu ena amene anakhala pamene pa mafotokoza condition ya zovala amene zimaonekera amati zinali mafuta okaoka so kuti zimene zitotithandiziraso kuti mwina tithe kufufuza bwinobwino zikoma kwambiri. So tingomvesesa kuti pali zinthu zina zimene wakulephera fotokoza kuta condition imene anayina ndeti kamafosafosa molomwera munjira ina tikhalanga kuti tikukakamiza zinthu zoti iwo sangathe kukumbukira nde tikhale very conscious tikamafosa ena do akasangazi. Zikoma kwambiri chair. Ndimangofuna ndimvetsetse chifukwa fundo imene ndikufuna ndifunsepo ndiyofunikirabe ku komiti kunoko. Mwanena kuti mulamu wanu atatenga foni ndi katundu wina inu simunathe kuziona mpang'ono pomwe. Zikwamwambe chair ndanena kale kuuza komiti kuti ine ndimakhala ku Zomba azilamu angawo amakhala ku Lumbazi so apolisi atayimba anena kuti ine ndibwere kunoko ndizachita identify nanena kuti sindibwera kumeneko chifukwa choti incident iyi yachitika kumene nde I would delegate someone kuti abwere kumene koko azaone so atatenga nandu zotani mafuna tizitumize zinthu zija kuzomba nazo kunoko kuzomba zizapanga chani chinthu choti chaunongeka zinthu zina zonse zimene mukuziona kuti zambiri zonse palibepo chifukwa choti zibwerere kuno zitayina komweko zimene zikwamwambiche. Mafusada kalipobe tukangati nkhani tukitali chisatu because you can mukhoza kuona amene akuyankhira ndeti zingobwerezabe momwemo atifotokozera china chilichonse. It's a different question, Chair. Sorry, Chair. Okay. Zikoma kwambiri Chair pondi pasampata Kasungu North kuti ifuseko funso limene likusiyana mwina ndi mafunso ena onse amene afusidwa. Pepani kwambiri pambongwirinje tikupepesani anthu a Kasungu North nawonso ndiodandaula makamaka aziko lathu la Malawi ndi kuti labwerera mbuyo kupeza pilot ndi munthu wosowa kwambiri especially mzimayi. Pepani tikulira nanu limodzi. Funso langa ndilabwera ponena kuti munanena kuti communication ndi boma amakhala ngati samakuziwitsaniso ya izamaliro kuti kapena zinthu zilimotere ndiye ndimafuna ndifunse kuti kodi kunakhala ma inquiry ena ife tisanafike kodi ma inquiry awawa ya ndege ija ya ku Germany ya BFU komanso inquiry ya imene anachita institute aboma mumayendera nawo limodzi kuti muzimvesesa zimene amapanga kafukufuku wawo. Zikwamwambe chair ndafotokoza kale akandifotokoza mwina ndikachiwiri kapena kachitatu anatitana ku commissioner of inquiry kutifunsa kuti mmene mukufunsa mukulankhulira ino kuti postmortem inachitika munaimva chakuti zomwezi mukubwerezazi ndeti nauza kuti ayi ndeiwa aja natozona kuti report la postmortem lili ku OPC
pamodzi ndi death certificate zili kumene koko. Titapita munthu atapita kukafunsa anangompasa death certificate. Chimene tili nacho as of today is death certificate. Zikomo kwambiri chair. Ayi, zikomo kwambiri chair. Somba City South. Zikomo kwambiri chair. Ineso ndipepese kwa bambo Ngwirinji ndi banja lonse, banja limene ndinkaliziwa timakhala kudera kumodzi. Ndi pepani kwambiri, pepani. Anthu ena amene anabwera amafamilies ena ananenapo ndithu kudandaula za nkhani za ndalama zimene mabanja anu alandira. Ena kutero ndalama zonzochepa kwambiri, komanso pali mbali zina za ndalama zimene sizinalandiridwe. Mwakambapo za desk gratuity anakuitana ndi kutyolo, koma kodi palinso ndalama zina zimene mwapasidwa zimene tikudikirabe kuti ndalama zimenezo ziperekedwe. Mabanja ena kudandaula kuti ndalama zimenezi zabwera zochepa komanso zina sizinabwere. Timafuna tingomva kwa inu bwana Ngwirinji kuti kwa inuyo nkhani imeneyi yayenda bwanji. Zikomo kwambiri chair. Nkhani imeneyo ndiyomvetsa chisono kwambiri chifukwa mutati muone komiti anthu amene waja pamene ankachoka ku Zomba kupita ku Mzuzu ndi kuchoka ku Mzuzu kubwera kunoko ku Lilongwe samayembekezera kuti afa kapena achita ngozi ngati imene inachitikira pamene palitembuti. So mabanja ambiri olo kwaona kuti mukhale nawo chonchi mwinanso ena mwaona kale zikumvetsa chisoni chifukwa choti olo ndalama zimene analandirazo ngati alibe pokhala ndi kuti alibiretu pokhala. So ngati komiti itakhala kuti mwina muaganizire ku anthu ngati amene aja kwathandiza in terms of kuti mwina ndalama zawo zituluke mofulumiza, komanso ngati komiti mongofunsa ngati ikanakhala ndi mphamvu ikanadandaulira mwina kuboma kuti anthu ena aja mapeshoni awo azachite graduate mwina pa zaka zawo zimene ankaganizaso. Fwa anthu ambiri amene mukuwaona kubwera aja akuvutika kwambiri, akuvutika kuti mwina anapita kwa DC kulandira koma even olo cement sangathe kugula kuti akapangire foundation ya nyumba. Zikomo kwambiri. Yeah, tikumvani ndipo zikumaonekadi kuti amene akumabwera nkhani kumakhala imeneyo kuti akuvutika kwambiri. Ndi tathokoza. Tikufuna kuti nkhani imeneyi imene mwanenera kuti tiziwe kuti chinachitika ndi chani, ndipo amene achiyanenera komiti ino ifuna ipange zimenezo. Ndiye panabweranso anthu angapo pamene mwakhalapo ena sakumakhulupirira kuti inali ngozi, akumati mwina ndi ngozi 50% kapena mwina kenakake kanachitika mbali ina 50%. Tikupaseniso mwayi kuti kodi imeneyi mukamayiona mati inali ngozi kapena chilipo chinachitika. Zikomo kwambiri chair. Monga mmene ndayankhulira koyambirira kuti kuchokera pa tsiku limene kunachitika zimenezi kumakhala mafunso ambiri oti olo ine sindimatha kuti ndi ayankhe. Pali tsiku lina kapena pakakhala tsiku lina kumabambezeka una kuti wapita kugona mwina wadya kapena wata kumangobwera basi kuti kuyamba kuganizira zomwezo kuti kumwe zinthu zizi zinachitika bwanji, nanga zinthu izizi zinatheka bwanji kuti zifika apa, nanga why me. Mafunso ambirimbiri. Zikomo kwambiri chair. Pepani funso langa lomaliza ndifunsa mmene makaperekeza ku Airwing. Munalongosola kuti munakoma ndi bambo Aidini Malemu komanso Malemu Sambalopa. Pa tsiku limeneli mayi Ngwirinji anavala uniform ya mtundu wanji. Tingofuna tiziwe ya tsiku limeneli ndakakondanso ndakaziwa uniform anavala pa 10. Sindikuziwa ndifunsa bwanji funso limenelo mwina poti ife ngati azibambo azimayi kamalongeza mwina timatha kukhala busy ndi zina pomwe tikamayenda ife iwo ndi amene amatilongezera nthawi zambiri. Ndimuona amene mungayankhire ku masiku ili makaperekeza kuzomba Airwing kuti anavala uniform yanji. Zikomo chair. Zikomo kwambiri chair.
achimwe funso limene lindivuta kuyankha because zinthu zonse kapanali zabwino khazo zonse zitangoti zachitika even memory yanga imalephera kuganizira kuti zinakhala bwanji kapena anavala chani kapena zinatani zikomwambiche. Tithokoza kwambiri kuti mwatikomera mtima kuti tilankhule nanu. Mongofuna ndiziwe malemu thupi lawo linali lamphamvu, anali athanzi medically mene maonera inuyo amadwala kapena panali china chilichonse chimene chikanatha kualetsa kuti pa ulendo woyendetsa ndege asakwaniritse bwinobwino. zikomwambiche akazanga ina anali very fit ndipo komiti nimati ndikuuzeni lero ifeyo kumbali ya umoyo tili medical aid yathu yabwino kwambiri ku Mazim komanso tili ndi medical yathu yabwino medical scheme yathu yabwino kwambiri ku Discovery ku South Africa. So akanakha kuti anali wokuti akudwala mwina ndikanawuza kuti atiyeni tipiteni ku South Africa kapena tiyeni tipiteni ku zipatala zomwe za ujenezi zikomwambiche koma yankho ndilo kuti anali fit ndiponso amakonda zothamanga zoti even mwina iwo ndine amene angakhale anali amphamvu ndiwo zikomwambiri. Zati basa chithunzi chomalizira chimene timafuna timvetsetse sindidziwa ngati muli ni mawu ena omalizira apart from zimene mwananenapo za welfare zina ndi zina kapena mawonjezera. zikomwambiri chair ndi komiti yonse mawu osiriza ndonena kuti tiyeni tikamakhala pa dziko lapansi chinthu choyamba kwambiri tiziopa Mulungu, tizikhala ndi nthawi yokapemphera, tizikhala nthawi yokumkumbukira Mulungu. Anzathu amene mapemphera lachisanu pitani ku mzikiti mukapemphera, anzathu amene mapemphera loweruka pitani ku chechi loweruka mukapemphera, anzathu amene mapemphera la Mulungu pezani nthawi yokuti muzipita kukapemphera. Enanu mwina munalembalemba ntchito m'manyumba mwanumu aloleni azipita ku chechi pafupi ka ku mizikiti ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa siku kapena nyengo zimene zinadusa ineyo ndikanakhala kuti sine mapemphera mwinanso ena simukanandipanga interview lero nganamva kuti ndinamwalira. zikomwambiri. Ayi malangizo amphamvu kwambiri and ineyo ndakonda kuti mawu amene achoka mkamwa mwanu chifukwa mwina kuchoka kwa munthu wina kukuwuzani zikanakhala zovuta anthu ena koma inuyo ndi umboni kale kuti tisataye chikhulupiriro. Ndikulimbikiseni njira imene mwayitenga Ambuye apitirize kugwira nanu ntchito komanso akusamalireni. Tikuthokozeni kuti munabwera kuzakumana nafe, tikufunirani zabwino zonse, muyende bwino, mutha kumasuka ndikumabwerera.